maning lugar diri, usam ni puro ka diri. Siguro yung maning kapatubang. Ku ani kabuangan be. Sa man ni ha? Agos, Bombay. Gur, nagunta Gur. Namlay ka diri lagi. Ngano man ka? Naguba man akong motor Gur. Di man mudagan jud. Naguba. Ngano naguba man na? Di na maundar. Nga sa mo na to na. Iliho kog tulog Gur be. Nabuang na gisugop may kung mamag pa itog lamas niya. Imo anong patudo na noon, ikaw bahala na oy. Ida Gur, maluoy ka na Gur. Oh, sige, itulog na naman tika. Sige. Sige. Buang ta po na ni oy. Di tulog Gur. Di tulog Gur. Gur. Di tulog Gur. Di tulog Gur. Motor oy. Gitulog Gur. Ta po na ni oy. Tulog Gur. Kapita. Tapoy na ko. Gi. Kaysa be. Unsa man? Unsa man ni di gini mo antar? Dili. Kuya na oy. Dili lagi mandar. Dili, pandarong ko na to be. Muandar man lagi lagi. Ano man? Ito be sa Gur. Tuwi karo ni mo. Pasok ako be. Ako disingan. Be. Tanawa lagi. Ang ginanitawa lagi tulog-tulog ako.